¿Sabes cómo reparar el reloj que se ha empañado? Si el peluco se ha empañado a consecuencia de fregar o de la ducha, se cubre inmediatamente con arroz y se deja así durante 4 o 5 días. El arroz absorberá completamente la humedad y no se necesitará enviarlo al relojero porque se quedará como nuevo.